Helo, Dr Sarah Roberts ydw i. Dwi'n sefydlwraig yn y Brifysgol Abertawe, ac yn y fideo byr hwn, dwi'n mynd i gyflwyno prosiect cyffrous dyn ni wedi dechrau yng Nghymru o enw Stardust Hunters, neu Helwyr Stardust. Dwi'n mynd i esbonio yr pwy, beth, ble a pham o'r prosiect, Helwyr Stardust, ac yna, yn bwysicaf, sut y gallwch chi cymryd rhan a hela am eich Stardust eich hun. Mae prosiect yn prosiect allgymorth, sydd cael ei ariannu gan y Cyngor Cyfleusterau Gwyddoniaeth a Thechnoleg, ac mae'n ymuno ar holl leoedd anhygoel hyn, a rhai pobl anhygoel sy'n gweithio ynddynt. Felly, mae gennym ni fi yn yr Prifysgol Abertawe fel sefydlwraig. Mae yna rhai gwyddonwyr eraill yn y Prifysgol Abertawe sy'n arbenigwyr at edrych ar wrthrychau bach. Mae gennym ni Astro Cymru, felly prosiect allgymorch addysgol sy'n cynnal gweithdai gwych mewn ysgolion ledled Cymru a Thu Hwnt. Mae gennym ni'r Amgueddfa Cenedlaethol Caerdydd, y Gardd Fotaneg Genedlaethol Cymru ac Oriel Science sy'n ganolfan arddangos a gwyddoniaeth yng nghanol tref Abertawe. Dechreuon ni'r prosiect llynedd ar ôl cael ein hysbrydoli gan y dyn yma. Dyma John Larson. Mae o'n jazz musician o Norway. Gadewch i mi dweud ei stori wrthoch chi. Roedd yn fore cynnes o haf yng nghefn gwlad yn Norway, ger Oslo, a penderfynodd John Larson cael brecwast yn yr awyr agored. Ddaru fo glanhau y bwrdd plastig gwyn ar ei batio yn ofalus ac aeth i mewn i nôl ei bwyd. Yna, wrth iddo eistedd i lawr i fwyta, gwelodd dotym du bach ar y bwrdd. Dweddodd o, roedd o'n eitha disglair yn yr haul, a meddyliodd o, beth yw hyn? Roedd hynny yn 2009, a dechreuodd o dysgu mwy am beth oedd y darn bach o lwch sydd wedi cyrraedd ar ei bwrdd ac o ble mae wedi dod o. Sylweddolodd y ddylai fod llawer o darnau hyn o lwch ar y ddaear, yr ein gerddi, ar ein toau, hyd yn oed ymlaen ein dillad. Roedd gwyddonwyr yn gwybod am y brychau bach hyn gan ei bod wedi dod o hyd iddynt mewn lleoedd fel Antarctica ac ar waelod llawr y môr, ond dywedon nhw i gyd y byddai'n amhosib dod o hyd iddyn nhw mewn trefi neu ddinasoedd. Felly penderfynodd John Larson ein profi'n anghywir, ac fe wnaeth hyn. Mae John Larson wedi darganfod mwy na 3,000 ohonyn nhw. Felly, gadewch i ni gael golwg ar beth ydyn nhw ac o ble maen nhw'n dod. Felly, beth ydyn nhw? Dyma lun o'r awyr y nos gyda llawer o shooting stars neu ser saethu ynddo. Efallai dych chi wedi bod yn lwcus a dych chi wedi gweld seren saethau eich hun. Maen nhw'n edrych dipyn bach fel streipiau llachar o olau sy'n fflachio trwy awyr yn y nos, ond sut maen nhw'n cael ei ffurfio? Mae rhaid i ni wneud dipyn bach o experiment rwan. So, rwy'ch eich dwylo at ei gilydd a rwbio nhw gyda'i gilydd. Ydych chi'n gallu clywed hyn? Dwi'n rwbio fy dwylo. Nawr, rwbiwch nhw galetach ac yn gyflymach. Beth ydych chi'n sylwi arno? Mae nhw'n cynhesu. Mae hyn oherwydd ffrithiant neu friction. Felly, os ydych chi'n dychmygu rhan fach o graig neu fetal sy'n teithio o'r gofod a teithio trwy'n yn atmosffer, pan mae'n pasio trwy'n ein atmosffer, mae'n rwbio yn erbyn o nwyon yn yr atmosffer ac yn poethi ac yn dechrau tywynnu. Os mae'n darn eitha mawr o graig neu fetal, efallai, da ni'n gallu gweld hyn yn yr awyr fel fireball neu pelen dan, ac os mae hyn yn glanio ar y ddaear, da ni'n galw hyn meteorite neu fiteorin.
Os mae'n darn fach iawn, efallai maen nhw'n llosgi fyny i gyd, a dyna shooting stars dyn ni'n gallu gweld. Ond hefyd, os maen nhw'n rhywbeth fel yr un maint a gronyn o dywod, enghraifft, maen nhw'n teithio trwy'r awyrgylch. Da ni'n gweld rhywbeth fel shooting star, so da ni'n gweld shooting star yn yr awyr. Ac os yw darn bach yma yn glanio ar y ddaear, rydyn ni'n galw hyn, ac os da ni'n dod o hyd iddo fo, da ni'n galw hyn yn micrometeorite. Felly pa mor fach ydyn ni'n siarad? Wel, dyma llun o micrometeorite. So dyma lun o un ohonyn nhw ar bys rhywun. Ydych chi'n gallu gweld o? Dyma fo. I gael golwg gwell, mae rhaid i ni defnyddio microscopau arbennig, ac yna rydyn ni'n cael lluniau anhygoel ohonyn nhw. Ychydig flynyddoedd yn ôl, es i ar helfa Stardust ar dir Prifysgol Abertawe, gyda myfyrwyr profiad gwaith, a roedden ni yn gwylio am micrometeorites. Ddaru ni defnyddio magnet o bwrdd gwynfi, tu mewn i food bag yma, so bag plastig di hwn, a roedden ni jyst yn lusgo'r hyd y llawr i gweld a gallwn ni godi unrhyw darnau bach o fetal, a deithon ni o hyd i hwn. So da'n gallu gweld hefyd mae'n bach iawn. Ar ôl darganfod hyn, ddaru ni edrych gyda microscop at be ddaru ni wedi darganfod. A dyma llun ddaru fi wneud hefo camera ffôn just ar top y microscop. Felly, dydy o ddim yn llun da iawn, ond ych chi'n gallu gweld be sy'n posib y micrometeorite yma, a da ni'n gallu separate hyn am y debris da ni wedi dod o hyd at ar y llawr, achos mae y debris yma, so y craig yma, yn edrych yn mwy jagged. Ond mae gennym ni ddiddordeb mewn y pethau sy'n edrych mwy spherical, so mae'n edrych fel yr un siap a pêl. Dyma fo. Dyma sut mae micrometeorites yn edrych fel os ydych chi'n defnyddio microscopau arbennig i zoomio i mewn a cymryd delweddau ohonyn nhw. So, eitha wahanol i'r delwedd dwi wedi tynnu, ond mae rhaid i chi defnyddio microscopau arbennig i wneud hyn. Ond dyma beth da ni eisiau wneud hefo y prosiect Helwyr Stardust. Rydyn ni eisiau disgyblion dros Cymru i chwiliwch yn y iardiau ysgol neu yn eich gerddi cefn am darnau sy'n posib wedi dod o gofod, so am micrometeorites. Dwi eisiau i chi, neu disgyblion, edrych arnyn nhw trwy microscopau i weld ydych chi os ydyn nhw'n edrych yn spherical, ac ar ôl hynny, dyn ni'n eisiau i chi anfon lluniau o'r micrometeorites, neu posib micrometeorites, i mewn i'r Brifysgol Abertawe i fi yn y Brifysgol. Ac os da ni'n meddwl, wel, efallai mae yn bosib, mae micrometeorites, da ni'n deud, anfon nhw i ni yn y Brifysgol, a da ni'n gallu edrych arnynt gyda microscopau mwy arbenigol, sydd nid yn unig yn zoomio i mewn arnynt i gweld llun neu tynnu llun, ond hefyd yn gweithio allan beth maen nhw'n ei chynnwys. Felly fydd hyn yn helpu dweud wrthyn ni os mae wedi dod o'r gofod, neu os mae'n rhywbeth sydd wedi ffurfio y peth ar y ddaear. So pethau fel tân gwyllt neu gwaith ffordd neu rhannau fach o roof tiles. Mae hyn yn edrych yn tebyg weithiau i micrometeorites. Felly ble allwn ni dod o'r hyd i micrometeorites? Ble yw'r lle gorau i edrych? Dyma llun o John Larson yn ysgybol llwch am Elyrion i ben adeilad yn Norway. Dyma lle gwych i chwilio am micrometeorites gan fod yr ardal yn eithaf tawel,
Felly, bydd unrhyw gronynau sy'n cwympo'r o'r awyr yn glanio yma ac yn aros yma. Dydy ni ddim yn argymell edrych ar ben adeilad, dydy o ddim yn saff i wneud hyn, ond dych chi'n gallu dod o hyd at micrometeorite ar y llawr. So, felly, a lleoedd fel rain gutters a drains yn lle da i edrych, achos mae micrometeorite yn dod i lawr a lanio ar y ddaear gyda'r glaw hefyd, a mae, wel, da ni'n gael llawer o law yng Nghymru. So, rain gutters a drains yw y lleoedd gwych, dwi'n meddwl, really, i dod o hyd i micrometeorites. Felly, pam mae gwyddonwyr ddiddordeb, o pam mae gan gwyddonwyr ddiddordeb yn y micrometeorites? Wel, mae'n credu bod wedi dod o'r mater hunaf sydd yno. So, y leftovers o minerals hyd yn oed cyn i'r planedau yn ein cysawd yr haul ffurfio. So, mae gen ni llun yma o nifl yr haul, neu solar nebula, yr ardal lle ffurfiodd ein haul a planedau yn ein cysawd yr haul. So, mae cysawd yr haul wedi cael ei ffurfio o cwmwl enfawr o nwy a llwch, sydd wedi cwympo i lawr i ffurfio disg sy'n troelli. So mae'r haul yn cael ei ffurfio yng nghanol y disg, ac yn y disg o llwch a nwy yma, dyma ble mae'r planedau yn cael ei ffurfio. Ond mae yna darnau bach sydd ddim yn mynd i mewn i ffurfio planedau neu yr haul neu y comedau neu asteroidau sydd yn cynnwys cysawd yr haul. Mae darnau bach yn just yn byw yng nghysawd yr haul, ac weithiau maen nhw'n glanio ar y ddaear, achos maen nhw'n just teithio trwy cysawd yr haul, a weithiau maen nhw'n pasio trwy'r ein atmosffer ni, a maen nhw'n glanio ar y ddaear fel micrometeorites neu meteorites. Felly mae gwyddonwyr yn astudio micrometeorites i darganfod sut le oedd cysawd yr haul cynnar a beth oedd yn cynnwys. Ond mae yna reswm arall mae gwyddonwyr yn hoffi dod o hyd at micrometeorites, achos maen nhw'n gallu rhoi mesur i ni o awyrgylch hynafol ein planed. So dyma llun o ddaear, a just yma, so dyma'r y ddaear, a dyma'r y wahanol layers o'r atmosffer. So mae yna 5 layers yma, ac yn y mesosphere yma, dych chi'n gallu gweld dyma ble mae ser saethu yn ymddangos. Ond mae darnau fach o llwch sy'n dod o'r gofod yn teithio yn pasio trwy'r atmosffer i gyd. Ac pan maen nhw'n pasio trwy yr atmosffer, mae'n interactio hefo'r atmosffer, yr awyrgylch. A da ni'n gallu gweld faint o oxygen sydd yn y micrometeorite pan mae'n wedi glanio ar y ddaear. A mae hyn yn deud wrth y gwyddonwyr sut oedd yr awyrgylch pan basiodd y micrometeorite drwyddo, a roi syniad i ni o sut lle oedd yr hinsawdd bryd hynny. Felly, sut allwch chi gymryd rhan yn y prosiect Helwyr Stardust? Wel, os ydych chi'n ysgol gynradd sydd â ddiddordeb mewn cymryd rhan yn y prosiect hwn, then cysylltu â fi yn y Brifysgol Abertawe. Os ydych chi'n ddisgybl mewn ysgol, dywedwch wrth eich athro neu athrawes am y prosiect. A be da ni'n mynd i wneud, da ni'n mynd i anfon toolkit, Stardust Hunters Toolkit, at unrhyw ysgol sy'n cymryd rhan yn y prosiect, gyda'r pob peth dych chi'n angen i chwilio am micrometeorites eich hun. Felly, fydd na magnets yn y toolkit, fydd na food bags, bagiau plastig, fydd na set o sieves, a fydd na microscope hefyd. A be dyn ni'n eisiau chi wneud yw defnyddio magnet, felly rhowch y magnet tu mewn i'r bag bwyd, a just dragio fo ar draws y llawr,
yn eich ysgolion neu yn eich gerddi. Ac wedyn, da chi'n gallu dragio fo dros y llawr, ac os mae yna rhywbeth sy'n cynnwys metal tu fewn iddo fo, fydd o'n sticio i'r magnet. Ac mae micrometeorite fel meteorite hefyd yn cynnwys craig metal fel haearn neu gymysgedd o'r ddau. Felly, trwy defnyddio magnet, dyn ni'n gallu separatio y pethau sy'n magnetic, sy'n cynnwys haearn, o'r y debris, just y dirt sy'n ar y llawr. Wedyn, ar ôl wneud hyn, mae rhaid defnyddio y sieves, achos mae gennym ni ddiddordeb mewn y pethau sy'n fach iawn. So mae'n rhaid defnyddio y sieves just i separatio nhw allan hefyd eto. Ac ar ôl hyn, mae rhaid defnyddio y microscopes i just gweld ydych chi wedi dod o hyd at rhywbeth sy'n edrych yn spherical. Os ydych chi wedi dod o hyd at rhywbeth fel hyn, da ni'n gofyn i chi anfon delwedd neu llun ohono nhw i ni yn y brifysgol. Ac os da ni'n meddwl, mae'n fod yn ymgeisydd da ar gyfer micrometeorites, da ni'n gofyn i chi anfon y peth ydych chi wedi darganfod i ni yn y brifysgol, a da ni'n gallu edrych arno fo gyda'i microscopau arbennig a gwneud dadansoddiad i weld os mae wedi cael ei ffurfio ar y ddaear neu os mae wedi dod o'r gofod. Felly, os oes gennych chi diddordeb mewn cymryd rhan yn eich prosiect, cysylltwch â mi ar y cyfeiriad e-bost yma. Diolch yn fawr.